ayat nga indaton mo apumi nga Jesucristo. Tabagim nga impaay mo kadakam nga adipen mo. Daytoy tinang tedti salakan ti sangalubungan. Daytoy tinang tedti salakan ti sangalubungan. Tabagim nga impaay mo anang ti salakan. Daytoy ti inkampidaton akas met panagyaman. Taayat mo anasudi anang ted balaygi. Daytoy metten tinangikari panakay salakan mi. Ti ayat nga indaton mo apumi a Jesucristo. Tabagim nga impaay mo kadakam nga adipen mo. Daytoy tinang tedti salakan ti sangalubungan. Daytoy tinang tedti salakan ti sangalubungan. Tabagim nga impaay mo anang ti salakan. Daytoy ti inkampidaton akas met panagyaman. Taayat mo anasudi anang ted balaygi. Daytoy metten tinangikari panakay salakan mi. Daytoy metten tinangikari panakay